Calon pemimpin yang baik itu tidak datang dengan memaksa orang lain untuk mengikutinya, tidak perlu membayar orang lain untuk memilihnya, dan tidak perlu memaksa orang lain untuk mentaatinya. Karena kehadiran pemimpin yang baik akan mengundang orang-orang berjalan dan bergandengan bersama. Karena pemimpin sejatinya lahir dari rahim rakyat. Oleh karena itu, harus duduk dan mendengarkan keluhan rakyat, bukan bahagia di atas penderitaan rakyat.